viimase pooleteise aasta jooksul kõik kaubandusketid on palju vingunud selle üle, et olukord on raske, klienti ei käi, käive on all, kõik on läinud aina halvemaks ja halvemaks. Välja arvatud T1 keskus. Need vaatavad, mingi ma ei saa aru, millest kõik räägivad nagu. Meil käib täpselt sama palju kliente kui alati. Kaks inimest hommikul, kaks inimest õhtul, kõik on kogemata. See on nii nagu ikka on olnud. T1 keskus on see koht, et kui sa laipa tahad peita, viida T1 keskusesse. Sa võid kindel olla, et mitte keegi, mitte kunagi ei lähe sinna vaatama. Kui sa jooksed tänaval politseinike eest ära ja lipsad T1 keskuse uste vahelt sisse, siis politsei lihtsalt vaatab, et kus ta kadus? Teadmata kadunud inimene. Ja kui on inimesed, keda on väga kaua tagavõtsid kuskilt jälle leitud, siis detektiividel on oma vahel juba välja kujunenud siuke nali, et üks ütleb teiselt, noh, lähme vaatame T1 keskusesse ka, siis teine on või, kui lähemegi. Lähme ja sööme toonud siit mõne. T1 keskus, T1 kõik, mida muud peale siia olemise. T1 keskus on see koht, see T1 keskus on kaubanduskeskustele nagu Ellit lastehoid, on lasteaedadele. Te kõik teate Ellit lastehoidu. See on seal siit samast mööda tänavat, lähed sinna Vana Kalamaja tänavale. Ja siis seal on lihtsalt üks maja, mis on teleportitud siia 50. Ameerika õudusfilmist. See on peanud silt Ellit lastehoid. Ja teate, kui on siukene nagu imeilus juulikuu päev, sõpradega jalutud mööda tänavat, päike paistab, joote siidrit, kõik teevad nalja, lihtsalt mõnus, elu on hea. Järsku jõuate Vana Kalamaja tänav sinna Ellit lastehoidu ette, järsku pilved taevas, vihmas ajab. Sealt käivad valged kardinad, tulevad sealt välja, mingit laste kriiskamist on kuskilt kuulda. Sõbrad on ümbert ringi kadunud, sul voolab pisar mööda põske alla. Ellit lastehoid. Ellit lastehoid on see koht, millega Kalama ja lapsevanemad hirmutavad oma lapsi. Et kui nad oma öko, vegan, kinoa, oa salatit ära ei söö, siis joo, lähed Ellit lastehoid joo. Vaatame, kuidas sulle seal meeldib. Kas sa tead, mis seal lõunaks antakse lastele või? Ja täpselt samamoodi nagu tehakse ka kaubanduskeskuste töötajatega. Kui sa töötad kuskil Rokkalmaares või Mustika keskuses või mingis sõksas kohas ja sa oled passapidaja või lao töötaja, siis virised töötingimust üles postulub, et tee ühes on vabusest kohti. Tahaksid sinna minna.